Okay, so we're not doing it. But at least to make it doable, because none of it's like It's going the only, to it's 5 the only years. way. Only way. Okay, no, that's just what was Great to see you. assumed. So just I'll just. It's okay. Okay. All right, friends, we're going to turn to page 1. No. Shabbat shalom. Your turn. You are Jay, the biennial. That's amazing. All right, friends, page 1. We are on page 1. We're going to get started together. Ashrei yoshvei veitecha od yahalelu chasela Ashreiham shekacha lo Ashreiham she'Adonai Elohav tila v'David Teilat Adonai yedaber pi vivarech kol basar shem kodsho leolam vaed vanachnu nevarech ya me'ata ve'ad olam Hallelujah. Turn to page 12. For those of you who are reciting Mourner's Kaddish, I'll ask you to please rise as you're able to and join me. Yitkadal v'yitkadash shemei rabba be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael v'gala uv'izman kari v'imru. Amen. Yehei shmei rabba mevorach le'olam lomei omaya. Yibarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yinaseh v'yitadar v'yitale v'yitalal shmei dekudesha v'chu le'ela min kol birchata v'shirata tush bechata v'nechemata damiran ve'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. You can be seated, and we are going to turn to the handouts that you have. שיר השירים אשר לשלמה ישכני מנשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין לריח שמניך טובים
שמנטורק שמך על כן עלמות אהבוך. משכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, נזכיר עדודיך, מיין משרים אהבוך. שחורה אני ונבה, בנות ירושלים, כאוהלי קדר, כריעות שלמה. So this is my dear friend and colleague, our very special guest for the weekend, Dr. Galit Dardashti. I hope you will join me in welcoming her all weekend as we celebrate Shabbat Shirah, the Sabbath of Song. Galit was chanting from the Song of Songs, as you could see on your handout. It is the Sephardic custom to read Shir HaShirim, the Song of Songs, every Erev Shabbat, to bring in the beloved in this way, to sing to the beloved, to bring in the beloved. And this indeed is the story of Shabbat. And this indeed ties into our beautiful experience that we're reliving this weekend of arriving at the edge of the sea and singing out in full voice. So I'm Aviva Chernik, one of the spiritual leaders here. I'm here with my colleagues and friends, Shira Bodnar, a cantorial fellow, Cantor Sid, Niezer, and Yaakov Fruchter, Director of Community Engagement. Yeah, it's okay, we go on. Don't say all my titles. It's good to be with you. So I hope you'll join in. I hope when there are things that you don't know, melodies you don't know, tonight there will be melodies you don't know, that you let yourself close your eyes, listen, be bathed by the sounds, and sometimes just jump in like Nachshon ben Aminadav dove into the waters, started the separating of the waters, even though he didn't know what would happen. Turn to page 14 for Yedid Nefesh. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So I'm so excited to be here with all of you this weekend, meeting new friends and seeing some old ones as well. And you know, I'm just going to echo some things that Aviva just said here. You know, I'm only here for one Kabbalat Shabbat tonight, and there are going to be a lot of new melodies. And, you know, you have a lot of amazing prayer leaders here, a lot of them. And any great prayer leader knows you're really not supposed to introduce so many new melodies in one night. So I hope you will allow me to kind of throw all of those, that good advice that, you know, prayer leaders get about not introducing too many new melodies in one night, since I'm only here one Shabbat, and just kind of go with it. And yes, whatever you can do. And so I'm actually, for this Yedid Nefesh that I'm going to actually teach you, there are a lot of kind of ways in, not just one. So you might just be able to kind of tap yourself like this and snap. You might just want to do this. And that might be all you do for this next piece. Or you might add to it, ah, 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 ah. Beautiful. So those are both options. You could do one or the other. Oh, and do you want to tell me? Oh, wow. I have perfect pitch too now? Okay, amazing. So you could just do that. Or you could sing
some of these other parts. This is a Yedid Nefesh that I actually, I took another melody, which is very common in all Ashkenazi, Sephardi, taking melodies from other prayers and bringing them. This is I'm bringing to this Yedid Nefesh, another piece I love. And it goes like this. I'll teach you part of it. You know what? Let's do it all together. And then we'll break it apart. Yedine. You know what? I'm going to slow it down. It's too fast. Bum, bum, bum. Yedine fesh al harachaman meshoch avdach el retzonach. Yedid nefesh av harachaman, your turn. Yedid nefesh av harachaman meshoch avdach el retzonach. Meshoch avdach el retzonach. Next part sounds the same. Yarutz avdach kemo ayal. Yarutz avdach kemo ayal. Now this next part goes higher. Yishtachave, your turn. Yishtachave el mul hadarach. El mul hadarach. Same melody. Yerav lo. Yerav. Now much higher. Yedidutach. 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 Minofet tzuf. Minofet tzuf. Vechol ta'am. Vechol ta'am. Ah, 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 Yedid nefesh av harachaman meshoch avdach el retzonach. Yarutz avdach kemo ayal. Yishtachave el mul hadarach. Yerav lo. Yedidutach. Yedidutach. Minofet tzuf vechol ta'am. Ah, ah, ah. Next verse. Adonai zi haolam nafshi cholat avata. Ana elna refana la beharot la nom ziva
Next verse. Vatikemo rachamecha lechosna al ben ohava ki ze kama nichsof lirot b'tiferet Uzah Anoeli Mahmad Libi Hushana Ve'al titalam Higalena ufros habib alai etzukat sheloma ta'eret mivodach nagila v'nismecha ma'ehu ki ba'moed v'chononeni ki me'olam We're on the top of page 15. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו ידי די די די
שובבכם כמליבה יום סמיבה. 40 שנה אקוט בדור, באומרם תוהה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. Top of page 16. So I know that there's a bunch of you in this room that are not used to being in a synagogue on a Friday night. We have a wonderful group of guests here from our church in Oshawa, and we're so happy to have you. And there might be others who are not from that church, but who also don't find themselves in a synagogue regularly on a Friday night. So some of the time, we're going to just sing the very beginning of the chapter of Tehillim, of the chapter of Psalms. Sometimes we're going to sing through the whole thing. Sometimes you're going to hear us mumbling through a little bit. We're going to do our best to help you find your way, because we're all in this together. So we're on the top of page 16, Shiru Adonai Shir Chadash, singing out to God a brand new song. Shiru Adonai Shir Chadash, Shiru Adonai Kol haaretz, Shiru Adonai Baruch Shemo, Basu miyom leyom Yeshuato, Sapru v'goyim keyevodo bechol ha'amim nifleotav, Ki gadol Adonai, Kol Elohim ha'amim elilim va'adonai shamayim asa hod ve'adar lefanav oz ve'tiferet b'mikdasho havul Adonai mishpechot amim havul Adonai kavod Avul Adonai, Kevod Shemo, Hoseyu Mincha, Uvahu Lechatzrotav, Ishtachavu Adonai, Behadrat Kodesh, Chilu Ibana, Kol haaretz, Imru v'goyim Adonai Malach, Aftikon tevel b'al timot, Yadinamim v'meisharim, Yismechu hashamayim v'tagel ha'aretz, Hoa yiram hayam, Lifnei Adonai ki
Just flip to the next page. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabim hanan varafel sevivam tzedek umishpat mechon kiso esh lefanav telech v'nazor. Zaru ala tzadik ol hishrei lev simcha simchu tzadikim v'Adonai ve'odu lezecher kodsho. The top of page 18. שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל רק כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרם בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם ויאם ולא תבל ויושבע נהרות ימחאו חב יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים Adonai malach yigzu amin Yoshev hiruvim tanu ta'aretz Adonai betzion gadol
ורמהו על כל העמים. יודו שמך גדול ושוב, עוז מלך משפט אתה עונן תושבים. אמור אלוהים משתחווה אל הרמק ורשום של אלוהים. ריני לאדוני ויהיו יונים, הם שמרו את תחת כנפנו. אלוהים אתה ניתן ונושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להקדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Now rise as we're able to on page 20. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בטח, כל שבר עזים ושבר ענית, כל הזה שבר ענית, וכיתם כמוה, לסיום. אדוני, למה בו ישב, וישב אדוני, מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You can be seated. We're just on the bottom of page 20. אנא בכוח, גדולת ימינך, תעתי צרורה קבל רינת עמך. סגבנו, תרנו נוח, נגיבו דורשי ייחודך, כבבת שבתנו קבל, ושמע צעקתנו, יודע תעלומות, יודע תעלומות. Friends, we're just about to start Lecha Dodi on page 21. So although it may have felt like more, or we did some extra things, we really just went through
6 different prakim, 6 different chapters of Tehillim, of Psalms, each one representing a different day of the week. And now we're here at Shabbat. So we're at what we call the Chadodi, where we are welcoming in the Shabbat bride. And so we're doing that all together. And as Aviva mentioned before, this Shabbat, we refer to it as Shabbat Shira, the Shabbat of song. The Shabbat of song. Why is it called the Shabbat of song? Because our ancestors, who were known as the Ivrim, the ones who crossed over and in this moment are crossing through, have this moment of not knowing what's coming next. They think they're free. They finally get out of Egypt. God says, Hayom hazeh, on this day, you're getting out of here. And they think they're free, and then their worst fear happens. They see that behind them, the Egyptians are coming again. They're not fully free. And in front of them, they see themselves imprisoned by the water. And they call out to God, and God tells them to go. And so our ancestors, the Ivrim, the ones who cross through or cross over, take the leap of faith that Aviva mentioned before, and they just go through. And so why is it called Shabbat Shira? Because when they get to the other side, they sing. We sang in unison in that moment. A couple of weeks ago, I was here in this room with Aviva and a group of others as a part of a series, a song circle that Aviva was leading. And she asked us to imagine that moment of getting over to the other side and how might we react. Some of us might cry. We might help somebody up. Maybe we'll yawn, really exhausted. I think maybe I would have done that. So many ways we could have reacted. But the story that we tell about who we are is that in that moment we sang. Maybe we were crying at the same time. Maybe we were laughing. Maybe we were hugging each other. Maybe we were scooping up people who had no more koach, no more strength. But we sang. And somehow we continue to sing year after year. And day after day, these words of Az Yashil Moshe, at that moment, Moshe and Moses and the whole Jewish people, with Miriam leading everyone with instruments, found their voices. So that's what we invite you to do this Shabbat. Just keep on finding your voice, connect to the song. And I think if we can do that, we'll be okay. We're going to connect to a song that might not be so familiar to us. And that's also a part of our story, page 21. In that spirit of singing together, חדודי לקראת גלה פני שבת נקבלה לחדודי לקראת גלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה לך דודי לקראת גלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת גלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה
מראש מקדם נסוכת, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפתח עמי. על יד בן ישי בית צלחי, כל בעל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We're on the top of page 22. Lecha dodi likrat kala, pnei shama nekabela. Lo tevoshi velo tikami, ma tishkochachi umatemi ba vechesu. אני העמי ונבנתה עיר עתירה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שעות צעיף ורחקו כל מבולייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס קטן הקלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפלוטי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי. ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום, עטרת מעלה, גם בשמחה ובצלת תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת קלה,
At this moment, after we end the Chadodi, if there are any mourners, anyone who was in Shiva who lost a family member this week, they would actually be leaving for this part of the Chadodi, and we would welcome them back in. So at this moment, they're not here, the family's not here, but we are going to extend our condolences to the family of Yuchin Chang Yang. I'll say together traditional words of comfort, which you'll see on bottom of page 22 on the English side, on the bottom. Hamakom Yenachem Etchem Betoch Sha'ar Avlei Zion Yerushalayim. May the ever-present one comfort you among the mourners of Zion and Jerusalem. We hope you don't experience any more suffering for a very long time. You can all find your seats. Topic 23. מזמור מזמור שיר, שיר ליום השבת. מזמור מזמור שיר, שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, נגגי בבוקר חסדך ובמנחה בלילה. ישפט לא ידע ושיא לא יבין את זאת. קטמה יפרח כרס בבנון יזכה, שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, תשני ורעננים יהיו, להגיד כי ישע אדוני, צורי ולא עוולתה בו. עדותיך נמנו מאוד, לביתך נא בקודש. אדוני לאורך ימים, לאורך those who are reciting Mourner's Kaddish to rise with me as you're able to on page 24. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah be'alma divrach yerutei v'yamlich malchutei b'chayechon uvyamechon u'v'chayei dechol beit Yisrael b'gala u'v'zman kari v'imru. Amen. Yehi Shmei Rabban Vorach Le'olam Lomei Umaya Yiparach V'yishtabach V'yipa'al V'yitromam V'yitnaseh V'yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei Dekudesha V'chu Le'ela Min Kol Birchata V'shirata Tush Bechata V'nechemata Damiran Be'alma V'imru. Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Oseh Shalom B'mromav
hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. We're all going to join those who are already standing. So all rise as we're able to for Baruch Hu as we begin our evening service, Mariv, on page 28. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai. Baruch hamevorach leolam vaed. Be seated. Baruch atah Adonai. Umavir yom umevi laila mavdil ben yom uben laila Adonai tzvot shemo el chai v'kayam taminim loch aleinu leolam vaed Baruch atah Adonai hamari v'arabi Avat olam b'Yisrael ahavta Ki hem chayenu ve'orech yameinu uvahem nege yomam v'layla ve'havatecha al tasir mimenu le'olamim Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Ve'ahavta et Adonai Elohecha Bechol levavcha ubechol nafshecha ubechol meodecha Ve'hayu hadvarim ha'ele asher anochi mitzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibarta bam v'shivtecha b'beitecha uv'lechtecha v'derech uv'shochbecha uv'kumecha וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מסותי אשר נוחים את ביתכם היום, יהבה את עליכם מאוד ובכל לכם. למען יבואי מכם מבניכם אחלה מהאשר נשבע אדוני לבתיכם ולהם כי מי השמיים על הארץ ויאמר אדוני משה לאמור דבר בני ישראל בראתה להם להם ציצית היו ידיהם ודורתם ונתן על ציצית לציצית וריתם אותו למען תזכרו ועשיתם לכם אני אראה לכם אשר Adonai Elohechem Emet. We're continuing quietly on page 32, and we're just about to join up together right in the middle of the page where you see there's that little square. And there's also the transliterated on the left for this part. Amavir banav ben Gizrei Amsuf, et rotvehem vetzonehem bitomot tiba, verubanav gvurato, shibahu vehodu lishmo, umalchuto beratzon kibalu aleihem, Moshe uvenei Yisrael lechanu shira, vesimcha rabba, ve'amru chulam.
Olam. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, Nora tehilot osef elech. Malchutcha ra'u banecha, bokei hayam lifnei Moshe, ze eliranu ve'ameru, Adonai imloch le'olam va'ed, Adonai imloch le'olam va'ed. B'nema kivar Adonai et Yaakov, ugalo miyad chazak mimenu, baruch atah Adonai ga'al Yisrael. Amen. Top of page 33. And when you have to take a breath, you just take a breath and then go again. Hashkiveinu, Hashkiveinu, Adonai Eloheinu leshalom, ve'amideinu malkeinu lechaim. ופרוץ עלינו סוכת שלומך, ותגננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב, תבר וחרב ורעב ויגון, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו, בצל כנפיך תסתירנו, כי אל שומרנו מצילנו אתה, כי אין מלכנו ורחום אתה, ושמור צאתנו בואנו לחיים ושלום, אתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise as we're able to page 34. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש.
יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה חירותי במליך מלכותי בחייכון ויומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בזמן קריב במרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי הלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ותשומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמי תקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתו ושירתו. תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא במרו אמן. Our private Amidah begins on page 35. And this is an opportunity for you to say the words in Hebrew and English, or you can do your own personal prayer at this time. We're going to come together on page 47 for the words of Vayichulu. These are the words written in the Torah for the seventh day of creation. After creating 6 days, Vayichulu Hashemayim, God rests, completes the work. And so we all say this together, being witnesses for God's creation of the world. Page 47. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו,
בחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מעין הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת וברך שביעי, ומניח בקדושה לעם מדושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, ושמחנו בשועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה ורצון שבת קודשך. וינוחו בך ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי ומליך מלכותי בחייכון וביום יחון ובחיי תכו בית ישראל בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמך מבורך יהי שמי רבה מבורך לעלם ולעלמי עמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי תקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, לאמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלות ההון ומעט להון לכל ישראל, קודם אבו הון ושמיה ואמרו אמן. יש לומר רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום עממיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Kiddush. Savri, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshenu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho be'ahava u'v'ratzon inchilanu, zikaron l'maaseh v'reishit, ki hu yom techila למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי באנו בחרת ואותנו קידשת עם כל העמים, ושבת קודשך באהבה Baruch atah Adonai mekadesh hashabat. Amen. Page 51, Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, ביום
echad. Mourner's Kaddish is on page 52. This evening and tomorrow, the 10th of Shvat, we lovingly recall the following souls. Sonny Arieli, Gina Bergman, Ann Cooper, Joan Friedman, Joseph Kleinstein, Leon Kornwasser, Pearl Moskovic, Meyer Rogel, Eleanor Schneier, Rose Sobel, Ann Verskin. Are there additional names that were inadvertently omitted? As a congregation, we again extend our condolences to the family of Yuchin Chang Yang, who passed away this week. May they be comforted among all the mourners of Zion and Jerusalem, as we at Bethsaida continue to mourn alongside all the mourners of Israel. In solemn testimony to the unbroken faith that links us generations one to another, we invite those who mourn, those observing Yartzeit, we who would join their prayer, to rise or remain standing as we sanctify God's name with the words of Kaddish, again, page 52. Yitgadal v'yikadash shemei rabbah, Bialma divra kirute v'yamlich malchute, b'chayechon v'yamechon uv'chaye dechol Beit Yisrael, b'agala uv'izman kariv v'yimru amen. Yehei shmei rabba mevorach la'olam omei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yipoar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudsha brichum, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, damiran bi'alma v'yimru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. May be seated. Take a moment, turn to the person next to you, introduce yourselves, say Shabbat Shalom. Maybe share your Super Bowl winner pick. Fly, eagles, fly on the road to victory. Fight, eagles, fight. Score a touchdown, 1, 2, 3. Hit 'em high, hit 'em low. Woo! And in case you were wondering, when Bnei Yisrael went out of Egypt, which we are reading in this week's Parsha, they flew al kanfei nisharim, on the wings of eagles. Yeah. I think Taylor Swift wins no matter what. We are excited to mark our 70th anniversary throughout 2025, beginning this evening with our formal launch on this special Shabbat Shira weekend. We hope that you will join us for a year of special programming and celebration and marquee events leading up to our official birthday on December 9th. We honor those founders and the generations through the decades who have supported us as we acknowledge our commitment to the generations yet ahead. What a wonderful way to start the celebrations by welcoming Galit Dardashti as our artist in residence this Shabbat. What a beautiful Kabbalat Shabbat as you joined our spiritual leadership team for Shabbat at the Floor. She'll be with us through Shabbat dinner. The 20s and 30s dinner is on this floor in the Herman Hall. The 20s plus 30s dinner is upstairs. It should actually be the other way around, I think, right? It's like, let the young people climb the stairs. Maybe next time we'll have to figure that out. But that'll be upstairs in the Ornstein Hall. And Galit's going to be having 2 dinners and running back and forth to sing and dance with both groups this evening. She'll be with us tomorrow morning at 9 a.m. and be participating in our services as well as
as well as delivering a drasha, a few words of Torah, and song on this Shabbat, Shirah. And then we hope that you'll join us in the evening. Awesome, Alan. We're looking forward to it. The concert this evening, or tomorrow evening, is 8:30 p.m. The doors will open, I think, at 8. And so we hope that you'll join us. If you haven't yet purchased a ticket, and now you're enticed to come, tickets are on sale at the door. I think they're 25 apples. So we hope that you'll be with us for that. Mincha, Sudat Shlishit, and Mari services are tomorrow afternoon at 5 p.m. We want to say Mazal Tov to Arnold and Ira Collins on the birth of their son Aryeh Kal, to Alana Walters and Ruben Rothstein, who welcomed the birth of their son Sidney Phillip on December 13th. The proud grandparents are Deborah and Gary Walters and Ellie and Jack Rothstein, and the proud great-grandmother, who's not here, but we have representatives who will say that we mentioned it, is Barbara Walters, who we'll probably see tomorrow morning in shul. That's it. For the rest of what's going on at Bet Tzedek, be sure to check our website or take the Shabbat announcements that are outside the chapel doors. We'll conclude with the Yigdal, page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין הבדל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, כמו לכל דבר אשר נברא, ראשון אין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפניו אתה נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא את תורתו, תורת אמת נתן לעם אוהב, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יכל להיבהל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע זכרנו, מעביד לסוף דבר בקדמתו, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו, ישלח בקץ ימים משיחנו, לבדוק מחכה קץ ישועתו, מתים יחייך ברוב חסדו, ברוך הדעת שם תהילתו, מתים יחייך ברוב חסדו, ברוך הדעת שם תהילתו. שבת שלום! Shabbat Shalom.